คือถ้าบอลระบายพนอจะเพลียนบางเลียงยางก็เกิดก็กริ่งในกรงบัดบองอัดเมียนเนี่ยนาบองกราบเมียนยวนกาปีแบบหายจีอันยาทอแคดหรือก็สนองการโกบาแคดหรือไม่ไปอันแคดกัดมือมันดังหรือก็มือมันเคยเยอะดังไงได้ยวนกาปีก็เมียนยวนนะบ้ายวนบ้านั่งไงระบายพนอจะเพลียนก็คือมีตีตังในภูมิสายบร้อยสังกัดสายจ้ากรงบัดดับบองแคดบัดดับบองบ้ากับปงแต่เลียงยางก็เกิดก็กริ่งรีอาญาทอแคดสัจจีบบ้าจังเฮ้ยกีบานปรับมาตีทาเมื่อละใบปลายมกนั่นคือมีชมพูคอนนั่งชมพูตาลนั่งชมพูนอกจุ่มนอกจุ่มบ่ารวมเตียงเนี่ยบางบอลละใบจีจันทิศบ่าเกย์จับได้คือเนี่ยเล่ยบ่าพนอบ่าให้เกย์นอมคือเนี่ยเรย์ลุยดับใบเฟอร์จิกจับจูนจะดอลถนัดดักนอมแปะปอนจังบานในท่าบอลละใบนี้เล่ยจากบ้านเดาซาเมื่อละใบกิจเรียบซ้ำกับจับจูนบองบอมเตรียมเรียนจูนบองบอมคางแคเตอร์คลาเตอร์คางไปอัมคลาเตอร์คางไปลิคลาเตอร์คางอัปิกาประธานคลาเตอร์บ่ากดใจกรุ๊ปเจาะละห่อแต่งออกบ่าจังให้บานกดไอเลี้ยงบานจังปอดมีนิกชมก็มันตอนชื่อท่าเจ็ดเล็กมารอยเพริ่ยได้สำคัญยืนจำมือท่าตาลูกอัปิบาแคบัตบองหนึ่งลูกสโนการโกบาแคบัตบองลูกเมไปอัมแคบัตบองบอกกราบหรืออดบ่าปรอเซนบ่าเนื้อตีตังเนื้อภูมิสไลม์ร้อยเกเนื้อแต่เลี้ยงจังบานในทางเกริกุลปฏิจจตรังปัตตาบ่าเซนจีอดมิลิงบ่าลูกโจบกราบคือบานในทางลูกมันบานแต่ตัวกระจอกโดยแต่เกริกุลตีลูกเทวจีมันใจหล่อหอยบ่าพระธาตุรอชนำเนื้อภูมิสไลม์ร้อยนี้คือเมียนจีโฮไฮบ่าไฮปอลเมียนเจตแต่ลิกมาลืมจังก็เอาแต่จะไว้ใครปะปนในเตาสนองการใครปะในเตาเมย์ไปอัมปะในเตาอธิการปะในเตาจะไว้สักปะปนในเตาก็มีก็จบพอแค่เดียวจำให้สมกับเอาใครอุตส่าห์ที่จะนำปีปอนดับใบนี้ก็มาโดยชนะมุนบาสังคมท่าลูกเมนวิธีในการของครับดับใบจุยตุ๊บสกัดก็โดยจีความเตอร์ในกูนโยบายภูมิคมีสวัสดีสวัสดีบาเตียงผมมุนยังน้อยบาเพราะถ้าเรียกว่าบาคอมกึดกู้มันเอาเมียนเตบังบังกรุ๊ปประเภทจังหวัดในท่าการระบายคือเมียนปัญหาจิตเช้าในการตึกน้องนุ๊กคือเปลืองสารกันนาชเนะคือสบายไอ้ก็หกจบหกจบน้องก็ชลุกนี่ให้หกจบสบายชลุกแต่จะดำชลุกนี้สมใดลุบ่าน้องก็ชลุกนี่ได้หกจบสบายไอ้จันบ่าจันมกคลาจันมกไอ้มกสวายน้องบ่าจันมกเซ่ให้น้องบ่าจันมกเซ่ให้น้องจันมกเมาบ่าไอ้เนี่ยจันน้องก็มันสบายเช่นใดคือตอนเราแก่คือมัวมาหรือว่ากรงครูซาก็ได้มาปนตอกเนี่ยบ่าชลุกเราดอดโกนไว้โกนดังในเตียพองอ่านน้องจำหนักอย่างพื้นฐานมูลไฮไลท์เราซาครูนายจันลอยออกดอดจังเทิงไม้บานลอยมาเว้นขนมแบกโดนขนมจันนั่นคือได้หยัดสอบได้หยัดสงบไปกึศถามทำไมจังเว้นเทิงไม่จังมันลอยชนะบ่าแต่ไว้ได้อาลูกเพื่อบอโรซีนี่คือเวียบานหนุ่มพลายครัวไหนหนึ่งกรงครัวสากคือมันบานพาวยาวตีให้ดูชนะให้บานจีรัฐบาลประกาศบานสมบูรณ์อยู่ในภูมิคมเมียนสวัสดิ์เพียบนกดำใบใหญ่อาลูกปงรึ่งมาปงรึ่งกับมอยเมียนประตอที่ปันไตอาลูกไรซาแต่กระจอกลอยนั่งไรมาลอยปอดลอยนั่งคือโยมาดักกระเป๋าเมียนบานจ่ายเวรตรงไหนแต่แทงแถวกลางกาดามใบไอ้สิ่งสกปรกไหนบรรทัยประกันตกดาวจีเรียมาบาสันจีทั่วสังคมยิ่งหล่อทุกไทยมาออลูกกึศเมื่อท่าออลูกประกันเรื่องนองลางสู้ท่าออลูกกึศเมียนถัดไปสักหน้าเรื่องอย่างไรย่อมโยนฮะโดยจีขมิ้นสกัดได้สักที่ละใบมวยบาเมียนสกัดได้สักเกย์ประกันหลับใบเลือดมีพบโลกนองอ้ายบาเกย์เอาจะเล่นบาเกย์จะเล่นกับหลายกิมมิ้นกับนับบาแต่สาวประเทศเยอะมันตอนนี้กับนับดับเชียร์โปรรอดจะเล่นดิส่งไปแต่คาสิโนก็มันเมียนเอาจะเล่นได้ก็มันตายสั่งตายตู้เตียงใครกล้องอะไรไงคาสิโนก็ขมายโชว์เล่นปรุงเปลี่ยนบาอย่างอาณาธิปไตยบาไอ้ก็เตาเชียร์ประเทศธิปไตยได้นะวะบาผมท่าคือไอ้ประเทศโปรรอดจะเล่นบ้านบ้านในท่าประเทศโปรรอดเมียนประเทศธิปไตยบาจะเล่นบ้านบาเอาไว้แต่กูไอ้ขมาเอียนนู้คือปลัวตะบางเลยจอมไอ้ติดเตี้ยลิลิลือชลูคนนี้บ่าใจในมันสว่างจับดาวไฮเกย์นี่ใจเมาจังบ่าดมนรีบอยยืนนู้คือเดือดตัวบานกว่าเมียนเมาก็ปีรีได้บ่า
cứ riêng bạn bắt đầu màu thà rừng nóng cái cài làng hỏi hay là bánh nơi xài mà rồi nó cứ sắp bố bài sân tập cổ của phê đó miền nào bị chôn mòn là bìa bao cổ của phê và nhà thô đôi hạ bây đôi chì bà kra bà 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 tì thừa đó mơ và dễ chăm sân nên chì bà rùi bà chì bà rọt ra khó cảm ơn màu thà thừa đó mơ nâng á và thừa đó mơ mình đại liêng lại đại chú có mọi người đại chú xây ở cơ và lại đại chú thà bao một cây một anh không ai kì và chúng nói nó cứ chúng nói để cọt lọ cọt chè prang prai thưa bay và mà chúng nói cho ô chọc chạp à và nè cái sai nè tu họ chui chọc sai á phong để hỏi bà mình đây và đôi trò biến chăng trò biến bất á nói so khen là nói là không so khen bất cục lại đây trò biến mình tới bao đi bao bất đó hai là khai gọi với bao nguyên chu bà chân châu thấy xu thà ca rương ấy khác ca trúc bài giang cứ bổng bốn điểm nói này phun không bạn hiếm nó cứ ca được trong lòng ai ba mình vô bổng bốn điểm nói trong một tục ca tê cứ nơi ta đặt đai tê hay công là u thà bổng bốn điểm nói phun không miên bạn hiếm cho bổng rưng tại ao lộc miên ban phơi nè phơi đi bà và ca là bài nước miên ban ấy thà và ca là bài nước cứ bổng play bổng bốn điểm nói như ngay và chăng bổng bốn điểm nói như ngay chẳng ao lộc của bông tai bị chăng nó bốn nhầm nói là bao nạn diệt tại ban đã của bốn nhầm nói không miên bàn phê bay ao lộc của bạn thôi tam đi ao lộc của chăng điên và nàng ấy chẳng trong chuyên môn nè cho chất lên là bay và trong chuyên môn chuyên hàng là bay cứ ao lộc và hai chị bạn chia phái cứ bạn an pp ở bánh máy đi và ở lớp chúng xong ăn chúng mua vào đó tiết cái anh đồ bị bạc trong cá chắp và tìm mua có chúng mua khòn tìm bí chúng mua tàu tìm bay chúng mua thân áo chùm và chân có thể bay đã đi cứ có hôn giả ca kia lấy chị phải chọn và chẳng bay bác hay có tình yêu tất đó đã lên mà làm bạch phê cái mình đã chạm tìm bằng chân thân khác chưa sẽ lúc áo báo khác không nên mình làm chia ca anh hiếp khác đó mình đây là thầy mình đăng lấy thêm năm dẹp chúng mua hết đi chóp chạp tới bay nha nè hôm nay một cái rất còn miên rất còn lâu còn miên sức chặt cả bay nè nâng quạt ba để dây tới căn cầm nè ngục ngô là bay và lên trực liên á và ta tay châu thì lên lại quạt sai rồi khi nào hiện chạp này miền nào hiện chạp đấy lên đòi sự phạt tập hiệp quạt hiện gì như vậy ta hay sau lúc âm ba khai không niêm lúc chia cầm nè chia cài hiệp khai lúc miên ban đăng đấy rừng này bây giờ lâu thì nó sọc xài ấy. Và lúc đang nói ta lúc chặt ca ở đó ấy lâu chúng nó vì nơi trong này thì trong tha bà dương mình trong ao thì ăn ấm rứa câu cầm nứt riết kê rít cún cứ tay tay bằng cạp và hỏi bà sẽ chia bên bằng cạp thế ban này thật phải chia bớt kia để dây trần và có chia mê khâu là bay bay nè đang đây nuôi ao mềm và thấy kê này dây thiết người ta u ra bộ ảnh vậy ơi dây tăng bị tôi nó thôm à vì là tôi nó thôm là nhớ chắc ban này là ắt mới khó lên ắt tôi ắt ban thì dây tại thấm chỉ mỗi đây kê của quân kê ban nóng này cô là bay cái chuông cá lúc phải đặt ban miền bắc sao thì chỉ một lắng chanh một màu hao tại chanh hao ấy đó là cứ bài chuyện chỉ ngang như tuột tràn tuột chân năng rồi rồi một quân côn chuột kia bậc cát chưa được một bơ hương sa nước của sa có miên hay là khác là chanh đó câu và hà sợ loại đó cứ tao vừa lên ngang như con cầu lên chứ anh đây bố ấy ở đó coi ấy và ở cái mơ nó là ấy cái khác mình tay cầm đất cái chặt chụp đất cái chọt cái lắm châu lực nào đang ấy bằng bốn chụp nói đang phun không miên bạt hiếm lắm cứ tao chỉ đường chứ ban kia bậc cao là nó là mấy tục cắt và phun không miên bạt hiếm đang bằng bốn chụp nói năng ban ra thao bát ria ra thao bát bậc cao cho bạn nó là mấy cà pì còn tay nặng khai nặng phun nặng khung nặng sọc thì nó mình ban dùng cho tục đại tỷ cứ mà đây mà đây là cao nào tới đang bày chia phao là gió châu học bao nhiêu liền luôn ở lâu sợ bài nhưng mà lôi tinh tôi nhưng mấy bàn tay và chia bộ rõn miền rừng thông mà vô plong te plong đây là phải chăm thần yêu kia đang bây giờ mà lên là bay nó là tay đã bị hân hói ở đây ở sài ở lý lúc cháu dễ bộ rõn tha mình chế rộng xì ấy thì chế thần lên là bay bay thì xin chế thần mình và lúc mà bắt là bay nâng tâm chia bộ rõn đang tạo xí sau bây giờ nấy con coi hồ khuế mưa tù tù ăn lại bàn tràn bàn này thật ăn thì phơi bàn tràn nô bàn thì hai tập chi bộ rót chưa nuốt được nông bị phục lốp rót ngay đi lô bằng bông tay bằng phẳng cầm nứt bao chi bộ rót hai và chưa mà cầm nứt riêng lương láng thật
bê tầm nê ở lâu vô bê an dịp phơ và bờ ớt ở rô xì công tử lên là bành và an dịp phơ ở dùl và rồi thay vô ca vô đông bao nhiêu nó bị dịp phơ nữa tới bởi riêng cháu bởi riêng côn bởi riêng ấy bởi to tiết nốt bàn chẳng này đâu bị to tới hay bởi chia chôn nó không ai nó à bị vót nó không có tên không ai tại ở lâu ớt bàn kết chẳng này kết vô bê tầm nê tầm lên là bành tại phạc xì ok chẳng tầng ở chẳng này chẳng này là thua ấy bạn bỏ ta chấp làm bắt bóng trong bàn mà với nhé, ai là trong bàn mà với nhé thì thi là tới trong bàn lớn, trong bàn vú, hay là trong bàn để dẹp về, trong bàn lớn cứ từ cắt từ lắp từ plon, trong bàn để dẹp về vú cứ nghiên cứu đất từ rosi chuông đâu ấy tình tuổi, trong bàn để dẹp về với các ở chip, tôi chỉ cùng đất ở chip của cam mua dạng thông và đôi chip của cam một bò, nước cả trong bàn, chắc phải miên thiệt khó này, chấm nói chẳng đi. Có sự nông bộ tư thân khai và chiều xe lô à báo khai nông nghiệp cái đẹp chia cài cái việc khai ở lúc bị nất mơ và có bốn điểm nói không không sử dụng hiệp này ta cú ta bảo đáy bảo đói ai cao nó tất liên nước miền là tỷ là không liên từ nế được miền môi mà lấy được miền mà lấy nó bị lấy nặng thân lơ tiết và là bây thân lơ tiết chúng nó đã dùng khăn năng anh chẳng sự khâm lục áp bạc khai bạc bóng đừng mình chẳng đặt các nô hồi tu thiền âm nâng tam tan bằng to bà sơn bà nâng không được dẹp về mùi khai đi bà mình bật ra thế hồi nơi đầm to ở cầm chuôn chuôn tập liên nâng nơi cả liên tiết cứ ba này tha luộc sỏi đây bà khoa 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 khoa